تنقلب على حل باش نخرج من المغرب، نمشي لشي دوله اللي كتحترم حقوق الانسان واللي كتحترم الناس اللي بحالي، باش نقدر نبدا حياتي من جديد ونعيش حياتي طبيعي. حياتي تبدلات يعني من بعد ما كنت نخرج عادي للزنقة وتنمارس حياتي عادي، كنمشي للقهوة كنمشي نتغدى، حتى حاجة بقيت كنديرها دابا فرحتي، لأن الناس كلهم تنخرج دابا تيعيرو تيسبو تيقول قهوة فلان، لأن كلشي الوثائق اللي تصرفو ويتو. Savoir que l'article 489 du code pénal marocain condamne les relations sexuelles entre personnes du même sexe et les représentants de l'État, la police, les autorités qui étaient présentes ce soir-là reflètent finalement cette homophobie puisque ce sont les personnes qui ont finalement humilié Shafik et qui ont diffusé des images et sa pièce d'identité, etc.